In Solemnitate Nativitatis Sancti Ioannes Baptiste. Salvete! Sum Nelson Medina Ordinis Predicatorum. Eces lexio Sancti Evangelii Secundum Lucam. Elizabeth in pletum est tempus pariendi, et peperit filium, Et audierunt vicini et cognati eius cuia magnificavit Dominus misericordiam suam cum illa, et congratulabantur ei. Et factum est, in die octavo, venerum circumcidere puerum, et vocabant eum nomine patris eius, Zachariam. Et respondens mater eius dixit, nequaquam, sed vocabitur Ioannes. Et dixerunt ad ilam, nemo est in cognazione tua, cui vocetur, og nomine. In nuevant autem patri eius, quem velet vocari eum et postulans pugilarem scripsi dicens Ioannes est nomen eius. Et miratis universi. Apertum est autem illico os eius et lingua eius, et loquebatur benedicens Deum. Et factus est timor super omnes vicinos eorum, et super omnia montana iudee divulgabantur omnia verba ec et posuerunt omnes cui audierant in corde suo, dicentes, quid potas pueriste erit, et en in manus domini erat cum ilo. Puer autem crescevat et confortabatur spiritu, et erat in deserto uscuin diem ostensioni sue ad Israel. Verbum Domini A Isabel se le cumpliu el tiempo del parto, idio alus un hijo. Se enteraron sus vecinos y parientes de que el Señor le había hecho una gran misericordia y la felicitaban. A los ocho días fueron a circuncidar al niño y lo llamaban Zacarías como a su padre. La madre intervino diciendo, no, se va a llamar Juan. Le replicaron, ninguno de tus parientes se llama así. Entonces preguntaban por señas al padre cómo quería que se llamase. Él pidió una tablilla y escribió, Juan es un hombre. Todos se quedaron extrañados. Inmediatamente se le soltó la boca y la lengua y empezó a hablar bendiciendo a Dios. Los vecinos quedaron sobrecogidos y corrió la noticia por toda la montaña de Judea. Y todos los que lo oían reflexionaban diciendo, ¿qué va a hacer este niño? Porque la mano del Señor estaba con él. El niño iba creciendo y su carácter se afianzaba. Vivió en el desierto hasta que se presentó a Israel. Palabra del Señor. Te <coughs> de Elisabet e pleste Jochronos tu tekein tu kai egénes en huión, kai ekusan hoi perioikoi kai hois sun autes, hoti e megállyon to Eleos autou metautes, kai sunejairon auté. Kai egeneto Εν τε γεμέρα τε ογδόν, έλθον περί τε το τω Παϊδίον καί εκάλουν αυτο επί το όνοματι του πατρός αυτού Τσαχαρίαν. Καί αποκριθέισα γεμέτερ αυτού έιπεν «Ουχί, αλλά κλεθέσε τά Ιωάννης» καί έιπαν προσαουτέν χωτί ουδέισε στήν εκ τέ συγγενέγεια σου χώς καλέι η το όνοματι τούτου. Ενένε δε το πατρία ουτού, το τι αν θέλω η καλέης θα γιωτώ. Καί αητέσας πινακίδιον έγραψεν λέγον Ιωάννες στην όνομα ουτού, καί εθαύμασαν πάντες, ανεουόχθε δε το στόμα ουτού παραχρέμα καί γλώσσα ουτού, καί ελάλεοι ευλοκών των Θεών. Καί εγένετο epi pantas fogos tus perioi cuntas autus, cae enjolete orei netes iudaias, die la lei topanta ta remata tauta, cae ecento pantes hoi accusantes ente cardia auton legontes, ti ara topaidion tuto estai, cae gar geir curiu en metautu. To depaidion euxanen cae ecra taiuto deumati, cae en entais tais eremois, geos gemeras anadeixeos autu proston Israel. O logos tu curio. Dominus Bobiscum, benedicat vos, omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus